Exsulte iam angelica turba caelorum, exsulte in divina mysteria, et pro tanti regis victoria tuba insonet salutaris. Gaudia et lustrantis irradiata fulgoribus, et aeterni regis splendore illustrata, totius orbis essentia tramisisse caligine. Laetetur et mater Ecclesia, tanti luminis adornata fulgoribus, et magnis populorum vocibus haec aula reinsultet. Qua propter astantes vos, fratres carissimi, at admira huius sancti luminis claritatem, unam aequumque seo Dei omnipotentis misericordiam invocate, ut qui me non meis meritis intra levitarum numerum dignatus est aggregare, luminis sui claritatem infundens, caerei huius laudem implere perficiat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, invisibilem Deum Patrem omnipotentem, Filiumque eius unigenitum Dominum nostrum Iesum Christum, toto cordis ac mentis affectu, et vocis ministerio personare, qui pro nobis aeterno Patri ad debitum solvit, et veteris piaculi cautionem pio cruore detersit. Exsunt enim festa Paschalia, in quibus verus ille agnus occiditur, cuius sanguine postes fidelium consecrantur. Haec nox est, in qua primum patres nostros filios Israel eductos de Aegypto, mare rubrum sicco vestigio transire fecisti. Haec igitur nox est, quae peccatorum tenebras columnae illuminatione purgavit. Haec nox est, quae hodie per universum mundum in Christo credentes, a vitiis saeculi et caligine peccatorum segregatos, redit gratiae socia sanctitati. Haec nox est, in qua destructis vinculis mortis Christus ab inferis victor ascendit. Nihil enim nobis nasci profuit, nisi redimi profuisset. O mira circa nos tuae pietatis dignatio, o inestimabilis dilectio caritatis, ut servum redimeres Filium tradidisti. O certe necessarium adde peccatum, quod Christi morte deletum est, O felis culpa, quae talem ad tantum meruit habere Redentorem! O vere beata nos, quae sola meruit scire tempus et horam, in qua Christus ab inferis resurrexit. Haec nox est, de qua scriptum est: Et nos sicut dies illuminabitur, et nos illuminatio mea in deliciis meis. Huius igitur sanctificatio noctis fuga scelera culpas lavat, et reddit innocentiam lapsis et mestis laetitiam, fugat odia, concordiam parat, et curvat imperia. In huius igitur noctis gratia suscipe, sancte Pater, incensi huius sacrificium vespertinum, quod tibi in acerei oblatione solemni per ministrorum manus Deo paribus sapum sacrosancta reddit Ecclesia. Sed iam columnae huius praeconia novimus, quam in honorem Dei rutilant ignis accendit. Quilicet si divisus in partes, mutuati tamen luminis detrimenta non novit. Alitur enim liquantibus ceris, quas in substantiam pretiosae huius lampadis avis mater eduxit. O vere beata nos, quae spoliavit Aegyptios, ditavit Hebreos. Nox in qua terrenis caelestia humanis divina iunguntur. Oramus ergo te, Domine, ut cereus iste in honorem tui nominis consecratus ad noctis huius caliginem destruendam indeficiens perseveret, et in odorem suavitatis acceptus supernis luminaribus misceatur. Flammas eius Lucifer matutinus inveniat. Ille erim Lucifer, qui nescit occasum, ille qui regressus ab inferis humano generi serenus illuxit. Precamur ergo te, Domine, ut nos famulos tuos omnemque clerum et devotissimum populum, una cum beatissimo Papa nostro et antistite nostro, quiete temporum concessa in his Paschalibus gaudis, assidua protectione regere, gubernare et conservare digneris. Per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen.